Malala o Malia ho ki mo lele e tonga ko to ampe. Fe fe ki te ki mo tolu ke mo uniongo ngu me lele tio kai ma afo ka televiso ne tonga ki he hoani. Wakai kui ki he ulu uniongo i tonga ni i pangai lahi e ka uso tien an tau tau i he tau lahi hono unwa ki a mamani. E fadolo i fo ou i he tau polisia tu puangai pe kia a tui malamoala o wawau. Pe afrahani ofisi fa funua kui a kato ngā kine ngā whatamaki pe te ni mō ai wāwe ai ngā ono ki rari ai kakai. E whātokanga te au kula koea i ki whāsinga e wike o mātu o ngā me he ongo le o lahi koea me a whakaongo le o lahi whātokanga te au kula. Tu me unio ngongo ana iangi koe wakai lewa e me ki he whaiki. Nā e mea e tamabili nisika launi, tu bōtua o lukahalala a ne i he wau e kau so nau tō tau e malai kuia o tau, dhulo tonga tau lahi honu ula ke o mamani. Anei hoko ni e tau tahi wa tāwha, ke tau tahi wa tāwalu. Koe whaiki e kutera noa kua, musenolita tui vaie. Ko e make anga o e wau ko e ni, ko e lawa kato e ni ai tau e ua mo e whakahoko pe e o wau ni e aptanga tau i e tonga tapo ni. Pe a koe tau ni, o ok kumalawa lewa foki ki he wau maheni of ni o whakahoko o e wau tuku pale i he mala e lahi i he maka tu. O foki ai wau ko e ni, Kau hi a ku ke i whakamahu i ngai e pe i tongani, ai ka na nauto tau i e he tau lahi hono uluaki, ka uhi koe pole lalahi e oa kia whanua o kulelei, a ia koe tau i tau a taina, mai nofo me lino oa whanua. Na e mea whalanglangi i hoa wauni e tama plenis kalani te pouto a Urukaalala me ka ufaafofonga wha diplomatika me ihe ngahi whanua muri. Na e tātāki pe e he tamapiri ni skalau ni e tuku pāle ki he maka whika mana tū. hoko hoko atu ki ai kau whafofonga me i he puri angatonga. Kau whafofonga wha me e ngai whanua muri. Me ngai whamili ofi na e peki a e taha honau whamili i e he taulahi hono ulua ki. Ko e maa whana ma o e wau ni, ne hi uta e e na hili pe tū u te whaafalanglangi na e whana i me a whana kai si longo pangai. E ka e toki tangitangi e piu kala i he hao haonga o i e kau whakaafe i he pangai lahi. Ko e ufuka kotoa pēne tau moloto kotoa ia, mo e amu ke tau manatua ma upe a ki tolu. Mahino pēne e ka sotia tonga na e fili ke nao fulawatu i he tau lahi e tau tahiva tahawalu, pēne e a e nao Mai o ngonga le me televisa ne tonga, ko au sinolita tu i vai. Nga eka matai pongponga aho ni ato e whatatolo fu polisi ke tupu anga o e pekia kuia atu i mala moala o vavau. Ko moala na e pekia tupu en miha e hoku ke whare no anga i vavau i buke kua osi. Ko e whaiki ke ko i amu malia Kutinbeio. E he whamatala e komisiona polisi te evita wailea kia ngonga leite o tonga nai osi a ai ngā ue ki he pekia a moala, ka nei pau ki tui whadatolo i fo ou ko eu hi ko tō kanga mi he whamili. Ai wei uku mā ue ai tunga <coughs> ai tō kanga pe ke kompien ni me he mili ke ai ki e. Ona a ke

E ngāngāri ke me wosia, ai normal, ke mo e pāmiri, i tāni tō ngātāk o ni pōko ke ni nai tōru, o e wai kōrē ke ngāu, i tāpā kō ni, i tāpā ni ai tākai e tō mua. Nē ongo ku osi i whakahoko ai mea whaka eiki, pia mao oi sula, ka aku kei ta efe maa lia pe ai whamili, ke sula ni whakahoko, mo i tūunga ne iai ai ngā ai kau polisi. Nā e māloloi e ma tā pūle tā ua fulu mā yanga no e ua i he hala pūle anga hilin lino i hami a lele i he fiafi whanai te wiki ko osi. puke he kau tā pūle hongo fulu nima whi i muhiani o ma e whaka uli tā e laiseni. Ko e whrai kika noa ki hau wani mo Alice Tupou. tau ki whamatala me he potunga e whā whafofo ke taimi i tau minite wa nima i he fiafi whalaite, Nei hokoi whatu e tā maki koe ni halapule a ngā aia kono tui i e mea lele ai mata pleni na kei whanonga lāloa tō i panga i e wā. O mai no pēnei lahi e la vea nei hoko ke ulu hangi po. o mata pule hangi koe whāta O mā o unga me i ai ne mālolo i e whanmahaki ni u eiki i e pōwhala i te pē o e wike ko o si i he osta whā koe me he hiva. e mata pule koe ni na e wha ule i he mea lele kono pēleti whikanga i se ni ko e la tani ma walua taha a e e whanonga whahahake a tuia i halalahi koea i pangai e wa, o si i wha ki ta aki he o tui ia ma wa fulu taha me i hā me mui, na i rotonga whanonga lalo te ta wha aki tau pe i pangai, o i e ma ni ki lalo o tō a ki hono o Nei kai ke tuu ai wha uli i e mea lele i heli kone tui i e ma kana apole ni kāna i Nei whapapau i ai e pe me he toketā koe wharamahaki niu e Nei mai tunga pe malolo e tōta hāni ke uhi pe la vea hoko ki he ulu me tāpuleni. O ko ulo don tau he fai loa i he malmalo ka polisi ka kei hoko hoko e pe fai totolo. Ko e malolo eni i he halapre anga ko le koti i he potunga e polisi ki O ko ta wafia tu e taimi ko kiri smasi pe a oktuk maia e tapo mi he potunga e polisi kakai o ke toi toka ngange i he fefononga a anga ki he malmoe hao o e kakai i falukfua. Na i toitoku mai ai tapo e puni ngai polisi ki he mātou a tahi Ke toitokangangi ki whānau o i kei ke he whangofua noa i e ki nga tau tai lai seni pe he whāuri ko hui e ala ke mōle ai hama ui hala pere a ngā peo whia Ke ka mata me i api a honua kone ki nga mo tā tālai whāle whānau ke ngā himea o kulerei. Nei toi whama nā me puni ngai polisi atonga koe maru moi e whefunonga a ki hala pere a ngā o hotau au finimaa. Ma ai ngō ai rei teo mai televisao tonga tō ngā kua o Alex Tupou. Ko tuk pā tō ngā ni kia o sia e pe seti e te e mau angaiwi malawa ke whaafo o pe koe mau angaiwi me i na tula e nea koe ke ta ua noa a whāni mā. E ko ngā ni ngā he tuk pā tō ngā ni roto ngā koe mwhirinis lahi <laughs> hono o mā whetu me whē wāki oe ea ai roto ngā whahi SPT. Ko e tala noa koe ia li i wāi. I he ene nei whama o nia ni e ki minister pa anga te Weti. Moi whafofonga me he kauta whama man lahi na toka ngai kina mo ileleo a takai, Hank Broja, ki he tuku pā ko eni kia usia e tā ke i ta ua noa ni mā. Ko i lolo tonga ko o i he peseti pē pe tā ki ta haono i ma o iwi malawa ke whafo o u. Mahino foki nei osiainga he tuku pā ki mua kia usia peseti ni manoa i he ta noa wa tolu. Ka koe uhi koe ngai whataptapu e COVID i tahi wana e toi tau tolo i e ngā ue kif ka hoko. Ika ingata i ne toi hoko mai mui pae mo unga awhi mui hake e pia kula, koe pole lahi a kif kotu e ngahi me a ngā ue ma ngā iwi malawa kif ka fo ku kau kei whāma sola me whāma hawi li. Ko amu le wākea u kheta ua noa tau noa ko a uke peseti e fitnoa, pe toka kato leva ai ngā ue kheta ua noa whāni maa. Ko e pese te taha wha ki he taha ono he lo tō ngani o skau i no ngai moua uhila o ku tuku atu i e mahina hono kotoa. Kai i ke hea e tu e o mamani i e konwhile nisla he whikau aki me fililiwaki waki o ia, ko e taha eni i he whounga e malawa ke tokoni ki hono ta ofi a hono uri i o e atakai ko hono ngawe aki o ngahi ngawe aue e e malawa ngawe aki kia ai a iwi tola. Maia la. Mai me te rivisone tonga ko a snorita tu vai. Na e ngā unu a e kakai ke loto whanua e henghengi toko ki O mga to unga enimi he na wongona e taimi nei whamu i atuai e mea whakaongo le o lahi koe whakatoka ngā pē kula. Ko e whaikikitala noa koe ia mo Liliani Polutele. I whamata nai tale ki tale ole e ofis whafonua ke ngai whatamaki pe ni mō a i anko moana whakawā ki oa. Ko e whamata nai kuna o mao hiria ngai whatamaki, ko e whiawhia ai kainga i e mahino na e ngole lei e whakatoka ngā. Nai whetutoku wāwe e kakai e tai mini uia tuai e me a whakangore o lahi, Mo i whakatokanga me wawarai matangi ke toko ke ha o maolunga he koe pia kula. Ne pehe ki oa, ko hiriange whatamaki koe mea pe ku mahino koe li pōtiange he kakai, ai o ngolele iange ai ngahi mea ngāwe ki honau takta hawhetu o. Ne kege li pōti ha mamau ne hoko i tō ngani. Koe hengi hengi tō naki ne whamu o iatuai ai mea whao ngore o lahi koe kula, hiria hano lulu i ha mo fwi ke tō ngani ai ako no malohi ne feunga, moe fitu te smale hiva. I ono o o mea whangore o lahina i ngā uta lewa e ngāi kopo whekau aki, o ngāwe i he teimi oi o i whakatamaki o kaukei e bābaka i mi whamotu, moe komsoni whamafola mo lea tō ngā. Ne tātō lai no anu whaio i ngai proklama ahi ahi whafonua, ko hā ko ngai e ka kai moe ongo i mea whangore lahi i ngai mahina ko Koeng hengi tō nā kine i gai kau kalama ai ai whawhonua, ka koe mea mo nei hoko, ai ni marawa eni i hono ngawe ake e whare ngawe wha oe komso ni whama tō ngā. I whama tālai puri lahe komso vio laula kai, koe ola le lei eni o programa ngawe tokonia si a pāni ngai mea ngawe whaangore e lahe kai hitaimi i, i hoko ai a whatamaki i whai natula. Pe ula kai, koe ngawe ma i hengi tō nā kine e wawe au pito e whetu utaki mo Iona tuku mai e ngai whaetokanga pe whao ngwato e whaetokanga i he taimi pe ia. Na e gawe whare ngawe fo o e komsoni whamawhala lea tonga i he anga ki tō walahi, o unga whakataimi mai e kao leka leka, sino, ka kai whenga tā ea whae sino, a mo e whānau. Koe pia kula ni hāki i tonga nini i kai kia o mai ki lato whonua ka i he mata whanga pe a ioke sentimita e hongo fulu i ni yafu. Sentimita e ono i ni o tau tapo pia sentimita e nima i nuka alofani i he teimita ha henghengi o i aho toko naki. O kutoa e whama mawhai wike lao koe o e tao ni ke ngahi lao ke he teimi e o e whakatamaki. O mahto unga e ni mihe lahi ngai whakatamaki nei e whihanga ngai mo tongani i he tao O ka pae mo unga afi me haki koe e pea kula. E ka mātai wike lao a neafi aki a lotu whawhetai. Eina ia i tonua adi si tu Ini mai fai ki ki tala nga koi ya. E whamata a tensei nga le linta whala mai ai a tensei Senyale le me ai o pehe. Koi whatongi a mawhatuk tuki o ku whahau koi a tensei Senyale le a kau Ai ufa te whito la i he kupu tau taha e oi koni Ne tōne. Nei whamala alai a tensei nga le ki ngā lahi a oi a senyale nga le i he tau ni. Mahalo ku tau o taha pe i he mahino koe mea lahi nei hoko tau whanua e tau wanoa wohua. Tau pe he pā e mō hoko e tsunami, ho hoko e taimina e raki mauai a e tau keisko e community, koe ngai mea la rahi ea i whanua. Pea koe nei hoko, hoko, hoko mai, e sanuari, fepueri, hoko, hoko atu koe ia, nei mahino au pito ki ofisi ni ea e, e mawha tukituki ai ngāwe taha foke ngai fatongi oi ofisi ko no fao oi ngai ngai pe ko ngai tu tu pe ko ngai ngai me nga o e lao o ku ne faka hoko aki a no ta ta ofi kakai he he na uto aki holo ko ta ta ofi lia ke ta ko ngai me ko to to ia ngai ngai o ko ia ta e hoko ko ni ae a COVID-19 i he wanoa ua ua. Koe whakakātoa hai a koe ngahi ngāo e whakalāo, whakatūtūni, pia mo ngāo e ngahi uh, nga lāo. Whi lāwe, pia mo ngahi me e koe ni. Whakakātoa koe ngahi um, legal instruments, pia koe ngahi uh, mea ngāo e whakalāo e ua ngāo fitu tāhanai whao. Me wahatai me koe wanoa ua noa, ke wanoa ua ua ka ihe he wanoa wawa, wha te whita wanoa wawa, ko i ngahi um, tūtūn me ngahi lao e te ao mātou. Ai ko i highlight ia ki a mātou, ko i mea ia, uh, te ki ai ke, ke hoko ha mea pe he i ho tau i he lahi, pe i whau ai ngahi, uh, ngahi mea whaka lao, pa ko ngahi tūtūni, ngahi instruments, legal instruments ko whaka tū, whakapatone ki ngahi mea whaka whakawhā, pa ko ngahi mea whaka tūpake. Nō ni i e he whahina nō lao pole ai pole anga sensis whā e whātua i e ka wenga i e whakakau kau me lao mārie e kumahu inga ke whātupula ke roi ka kai e, e kakai ki he lao ki hono matatari o ngā he whāta maki. O ku mahu inga o pito a he kawengani i he taimi koni koe o ku tau wakai e ai ki he ngā ue whakataha pe koe ngā ue whi waki a ngā he wā ngā ue ko ni koe ai anga pe pehe ki he ngā kautaha oku i kai ke, ke kaunga ke pole anga pe mo kakai e fonua a i he i pe mo mo ka venga mau inga ko ni pea oku pehe ai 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 fa hoko ai nga hitutuni, a ke ngawe ake ke ka venga ko ni e ko inga ku mo pe ku mau inga o pitoeni ki he, kakai e fonua ai e, ai ngā ue waki ko ini, ai ngāhi kupu whi ngā wāke a pe ngāi kautaha, o kui kauke ke kau pe kai e whonua. Ki hono matū waki e ngāhi whatamaki whakatamaki ko ni koe, nai hoko i he ngāhi tau si i ko ni koe ko mari um, Pea, o kutoi maho inga pe foki ai ka vingani ko hinga, koe, koe kakatoa ki eni ai mahina tōu noa, Uh, Ihe he taoni, i septema me mā ase e o wanoa o wanoa. I he taimi ko ni koe na e uh, ngāwe a kiai, ai e he o e ahoko ko i hono mawhai i he lao ko ni koe ki hono pūre o ngahi mea uh, uh, whātupake ke whahokwa ki ko ni koe a uh, declaration of state of emergency uh, Uh, pe koe whakaha atu ngā whātupake pake, koe uhinga, koe ngāhi whakatokanga uh, koe ngā i o mai koe ni koe he kautaha moi koe ngā koe maa o aki moe coronavirus pe koe COVID-19 e uh, tahi i Koe wiki lau e taoni e kakatoi ki awharai te kono taha o e māhinani. Mā ahe ngongo ai reo me ao mei tonga ko o Alex Tupou. Ko o me ofise e e filisi a wāhenga Fili koe e tonga tapvalu i e atahi o sānuali. Ko e Felici tonga tapu wālu hile a pekia o na ko e to tautai mā ko se misi whakahau. Malia Guten Bell me whakai ki iki. iki. Ko i e koe ni e whakahoko ia i he aho hongfulu hiwa o sānuali o tau fo ouo. Ko e whakahoko ni e hile a tā ai sea o i whalea i he ihe nāku o Lola tonga ni o kute eki peke e he komiseo ni fili hakole me hakanti te iti na e fili Ke toi lawa e ola e fili o tonga tapu wha, tonga tapu o nomo, fitu. Pe he e he supervisor le o leo o e fili, hene le telefoni, ko a mai ke a honi mei te ekipeke peke nao mao hakole ke toi lau, lau e ola o e fili ene pe he e i kaito fie o ke lawa o e ola. Pe i kai me lawa ke toi lawa ke uhi kua kakato e wa i e taimina i e tu atu ke wha i ha e lau, o e o la. Koe pe e fitu me he e whai ai ai whirisi na e tuku ai ne kakatoi e aho tu opule lulu ai wiki ku o si. Kei ge hena e mahi noi pe onlai whili i he tolo novema we ma i he ngahi henga e tolu koe ni kau ia tonga tap wha, tonga tap wono, tonga tap whitu, ke whee tongi aho nau whawawonga ai na e moli ho nau sea i whale a lea. Koe onlai whili si i mi tonga tap wha, koe e whawawonga maa lolo ma teni tapuelwelu. Ko tonga tapu ono koi e hoa o i ti malolo tu si tei, pea ko tonga tapu fitu ko piveni piukala. Ko eni ni ihi koen i e tolu. E ko e ni e whakafuakawa i kina utolu i he e whakataha hoko e whalealea i he aho e toki Pea na e tai maali e ngai siasi e hiwa pe hee ki ngai kautaha lau i e whāki e mea ofa koe tohi tapu e sosayeti tohi tapu e tonga, I e pongpong i aho ni o mātu o ngā eni mihe lahi ngai ui sia nei hoko ngai api nufo o ngā lahi. I tō puni tāpō ni tupu e o ngā whakai waha i saan mwale o tāoni. Ke polo kalamani e tōna liani polo tele o ni mai whakai ki i noa koea. I e whaumā tāla ai whafafunga mea sosa e di tohi tāpo e pa sikto ngā Stephanie Miller. Koe konga pē e e nao tō koni ki ngai ngāwe whakakeake e pa Ka kohono whakakeake te whalahi e ilo ai ka kai e whanua i he ta whaaki ka o i lotu, ta te whito eni ke lau whola whola. Ne whaha i heni e sekretari asosaiti to hitapu e pasrik to ngā vaakoe i to ngā ni Williami Wharekaono, na e hoko e ngā whaatamaki sa nua liki au hi ai e ngai apina whangalahi, o e si ai ngai koloa e ngai whamiri kui ni ka tau te whito, ne e si ai koloa maho inga i he lotu ka koe to hitapu. Te whito pek he... He wala he mahino a ke kamao tolu mole to tapo ka tsunami mo mo ya pa pe ne ke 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 tonia ke na to fok pe ke lo to tapo pe ne go pe ko ko me ka ni ka fa na me me ka ni mo finga ke ke la pe o o inas ko to me fa me ka lo langi pe me pe ya lo Ko ngā tāpeka tu, koe ngā hisa sika ke hoko hono tu whātu e ngā hito i tāpuku ni. Ke tō koni ke kau taki lau tu ka kai e whanua me ka kai kue i ngā kui kolo. Ki hono whātu pule kina e nau ilo filave vei mo i tohi tāpū. Lorotonga ni ni whaahe ni skiritari ke tohi tāpū e se astonga tawataina, whaifikau le moti whi a ene honga ia i te koni kua whaaki. I e mahina i te koni eni ki hono whaivia e mo te whalahianga i e ilo wholofola e ka inga lotu tonga tau a taina. pehe koe whaafiefia, heu ka inga tapei hono whaaki a tenga i te itapu whaatonga mo whapritani a kia kaila lahi, ka kuto e lawe monu heni o e to otopo pehe i kilongai i whanau. Koe ne awe koe ni a to koe ni, u whaesawe ai a ki ai,

O gau gei e sosei dito hi tāpua no Sila, Netalin, i he tāmoa pe ai mo whai via ai loto i he pasifiki. O ku whawawa ngai tohi e taha whetupo kutu whātu ke ngai siasi ke ai ku gau e siasi tonga tawa taina, siasi usiriana tawa taina o tonga, kau taha lau to hi tonga pe Scripture Union mo i ngahi siasi kehepe. Ko e whungu me taha pia e unio ngō ngō me e sipoti, tato e wakai mō a ki he ngai tāno lahi o e aho. Whailonga i tō ngā nia kao sō tēnā nā utō o i he tāo hono u laki o mamani. Te whanatolo i whuou i kao polisi e tupu a ngai te kia koea a tu i mala moala o babau. E a whuahā mihi ofisi whuafonua na tō ngā kina ngai whuatama ki pe koe ni mō ai vave ai nga unu kiro to fonua ai kakai i he fato kanga kula ma to ngan ni he olahi e me afaka ongo le olahi fato kanga te au kula koe kaka to peo mo uni me ma afoki ai ni ki hawani me fika amu koe uni ongo ngo ne au to no te kiro ko to ki au ngo ngo tak me ki fito telefon ki minimal to lo ningi ni fa ma ki tau fi au mai ka